Kɔn lat kɛ rɛy jam ta̱a̱ naath tëëkɛ ti go̱o̱rä bä ba ga̱a̱. Kɛ nhiam luaŋä kɔ bia video dan bia share. Ma la jiö yɛn ɔ ma la go̱o̱r ni wä bi message bɛ cop kä nɛy diaal in kɔn tin nan tin diɛɛr. Luaŋä kɔ bia share kɛ nɛ kɔn tin kɔn ti la nhɔk kä jɛ ɣöö ba tëk nuɔ̱ɔ̱rä ba liŋ kɛ. Bä yɛ kɔn jiö ɣöö gatdan ni mak ba ŋot gök. Jɛ liɛŋɛ ci liɛŋɛ kɔn ni panɛ jɛ. Tëëkɛ thok mi ca nyɔk mi lat kɛ walɛ la ɣöö ɣän cä confuse nuɔ̱ɔ̱ri. Cä confuse nɛnɛ. Nɛy ti kɔn ruac ɛ tämɛ ruac kɛ thuk ti gööl. Kɛ nhiamɛ ni dan ca kɔn jiö mak ja thok yiër. Ca yiɛn kä ni security mi te thok yiër. A rɔn wanɛ nɛ mɛ tëëkɛ thuk ti cä lɛ nyɔk li̱ŋ ni ɣöö mak kän naŋ thok yiër. Mak ca naŋ nɛy ti kɔn yian kä jɛ kɛn wa police. Wa jakä police. Go̱o̱rɛ jiɛ ɣöö ɣän ruacɛ kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ cieŋ ji̱ dhɔaaran. Nɛy ti ŋuan kɛn telephone kiɛn tekɛ kä offline kuɛ jiɛ ŋu la riɛw. Thilɛ ram mi cä ni jiɛ mi kula raan puɔ̱ny kiɛ nɛy ti kɔn kula ji̱ cieŋ dhɔaaran. Ti diɛŋä kula lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Mɛ rɛwdɛ kɛ nɛy tin diaal kɔn tin kula guɔ̱mɔɔr ti ruac kɛ kɔn in täämɛ ci jiök kɛ kɔn ɣöö wur kɛ kɛ go̱o̱ran. Tëëkɛ nɛy da̱a̱r rɔɔdɛ ci jiök ɣöö ɣän dee ruac kɛ raan. Kɛ ɣöö ruac ji̱ raan kɛ telephone mi la telephone diɛn ci jiäk. Kä tekɛ thi̱n. So kɛn thilɛ ram mi ci ŋa allow tin ɣöö dee ruac kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni ɣöö jɛn yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ cieŋ dee yɛn telephone kun dee rɔ kɛ lɛp kɛ kui̱ kɛ ɣöö bia na tɛɛ. Gua̱a̱th ti raan tɛɛ thi̱n mi tɛɛ kä thi ji̱n nan te wi̱i̱ yiëër ci ruac ɛ nhiamɛ ca lat. Luɔ̱c jɛ ŋa. Bia ŋa jiök ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ja wi̱i̱ yiëër. Kä cia confirm cia wä guil ko raan mi ca yiɛn la guil kɛ jɛ nɛɛkɛ. Mi dɔ̱ŋ diɛn ɣöö mi tɛɛkɛ police bä bia lar ŋa. Cu ruac nan lat kɛn täämɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mëëdan ɛ yian kɛ jɛ da̱a̱k kɛ ni ko̱r. Ci jɛ nan a bä wä thi̱n yɛn nɛy tin nhiam tëë kɔn ɛ ci liɛŋ kä ruac yɛ dan ɛ ca kɔn lat kɛn nhiam jɛn gua̱a̱dɛ. Ala mak, nɛy tëë kɔn ɛ naŋ kɛ jɛ kɛn kɛ nɛy tëë kɔn dee kui̱ a ji̱ ba bɛ naŋ i̱ raan a i̱ ɣöö. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn gua̱a̱m bä pek thi̱n kɛ kui̱ gatdan ciɛ dämandan i̱ mak ba ŋot gök. Ŋuɔ̱n ɛ kɛ mi pal nɔ bä ɣöö jɛn thilɛ mec kɛlɛ mi bi tuɔɔk kä jɛ. Kä a jɔc bä gua̱a̱m nan tɛth thi̱n in ɣöö jɛn banɛ ŋa̱c ɣöö tɛth wi̱nɛ. Nɔmɔ ruac in nhiam in göörä ɣöö bä lar kɔn ɣöö ka̱n ji̱ kɛ jɛ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ ba nɛy tin kɔn in lät kä kɔn kɛɛl. Ciɛ nɛ kɔn tin kɔn in kula guɔ̱muɔ̱ɔ̱t, lar kä jɛ ɣöö ja̱thin. Mi dɔ̱ŋ diɛn in bä ruac thi̱n a tɛ̈ lɔc mi wëë kä wur mi cɔal kɛ Taidɔr Kueth, Taidɔr. La̱rä ji̱ tɛ̈ lɔc ɛlɔ̱ŋ gat kuekä. Walɛ ci bi cɔl i̱ niŋ tëë tik bo̱r bi cɔl i̱ Taidɔr. Bi cɔl kɛ ciöt mi la go̱o̱rä ji̱ ɣöö dee cɔl ji̱. Kɛ ciöt mi cɔal kɛ niŋ tëë tik bo̱r mäc män jɔwni. Ɛ ciöt köör kä kɔn ji̱ kɛ lo̱wä jɛ ɣöö ji̱n ti wi̱ni ti gua̱nan ti thi̱n lo̱wä jɛ. Lo̱wä jɛ ɣöö gua̱nan ti thi̱n. Cɛ gɔaa dee tin ji̱ thi̱n ji̱ Taidɔr dee ci tëë diaal ɛ kɔn cikɛ la̱t. But ci lɔcdä kulɛ tɛth kɛ ji̱ kɛ ɣöö raan mi tëë mi lätdä banɛ la rɔ̱dan. Especially yɛn gaat kueth, gaat kueth da̱rä ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ kɛ mi thi̱n cia kamɛr kɛ kui̱ mak. Ala kum in ti kɔn lät kɔn thi̱n. Ti lät kɔn kɛ kɛn pa̱t da̱rä ti diaal kɔn. Mi ti rɛy kumɛ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhɔaar ciek kɛ ji̱n duɔ̱ɔ̱c i̱ mac. Ci tekɛ tɛ̈rä kɛ nɛy ti ŋuan kɛ niɛŋ a nyandɔɔ palä mɛ thil mi rom kɔn personal. Rom kɔn ɣöö ji̱n ji̱ ɣöö ji̱ cu gaan mɔɔr cu kɛ näk kɛ jɔw raadädiɛn. Rom kɔn ɣöö ji̱ ɣöö ji̱ ɣöö do̱r ɛmɔ jɛn do̱r dee kulɛ ɣɔɔr jɛ dhin ɣöö ji̱n dee nän jɛ. Jɛn rom kɔn. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ mi ŋi̱i̱c kä ji̱ ɣöö ca ji̱ daap in dhɔr ɛmɔ. Ji̱n gäŋ kɛ rɛy gan tëë kɔn ɛ yak tëë ji̱ Kuoth kä ŋun kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö bɛ mun bɛ gaŋ. Mi tëëkɛ mi näk duaŋ dhɔr nan cɔal dhɔr lɔkä. Ciɛ dhɔr nuäärä mi nan kɛɛliw. Derɛ kɔn nän ji̱ kɛ ɣöö ji̱n gatdɛ jɛn kual a cɔal gatdɛ gat man diaal jɛ rieth ɣän la bɛŋ raar kä la kacɛ kɛ rieth diaal kɔn. La jiɔni ji̱ lɛ waŋdu. Message ɛ ci ka̱m raar pan jɛn la lat kɛ wur mi tëk lɔcdɛ. Gat kuekä. Message ɛ ci ka̱m raar pan. Message ɛ cia ka̱m raar pan. Yɛn a guru a jɛn message wurɛ mi tëk lɔcdɛ. Kɛ kumɛ mi nan tɛmɛ ni ɛn pan na jɛ mëëdan ɛ nak kɛ nan ɛ tëë kɔn ɛ nak kɛ nhiamdu. Kä wal gak kän ji̱n ni. Ji̱n ɛ kual nɛn guru. Gat dee dan ɛ nak kɛ a gat mi la gurun kɛɛl yɛn ɛ jɛ mak. Ɛŋu dee bɛ tuɔɔn walɛ mɔ kumɛ mi duee i̱ macdɛ ci rɔ mɔc kɛ tɛɛrɛ kɛ ciɛ mɔɔri. Ti̱i̱ni kɛ ta̱a̱dun tämɛ ji̱n Taidɔr cäŋ ca ji̱ rɛy lɔkä cieŋä nyandɔɔ la palä ni ciaŋ ɣɔw Kuoth. Derɛ nɛy kam Taidɔr dee nɛy Taidɔr nä. Kɛ ɣöö ci nɛy riet thoŋ ma i̱ duk kɛ ciöt jäŋä. Jɛ riet dhɔn a la lar jɛn ɛ ci ɣöö nhɔa lia̱a̱du bä. Duŋdɛ ɣöö ji̱n kɛ ɣöö näk na kä ji̱n ci la ruɔm kɛɛl la rɛy tuar ti kɔn cam kɛ lɔɔk kɛn. Gua̱a̱ni lia̱a̱ duth ɛn ɣöö dee gaa lɔɔkä da̱a̱n diɔ̱k dee kɛ li̱w. Cɛ kulɛ jɔɔc ɛn tämɛ ɣöö ji̱n wut ta̱y dɔɔr. Kä jɛn guɔl parɛ nɛy diaal ji̱n ɛ ji̱n wut. Mi bɛ bi tuɔɔk today ɛn ɣöö ca ji̱ ka̱m gua̱a̱th ɛn an a Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Ji̱ ɣöö ji̱n i̱ jɛn ji̱n. A ram mi la ji̱n a rɔl ɛn bi rɛy lɔɔkä mi naan biɛ käp. Ca ji̱ la̱th kä risk. Mi kua ji̱ kɔɔr lɔ puɔ̱n cie mi kuɛ te i̱ mak ɛnan kualɛ nä. Ɛ kumɛ du mi jäl kɛ ji̱ kɛɛl. Yɛn gua̱a̱th la ri̱t wut thi̱n. Min bä kulɛ lar ji̱ ji̱n ti rɛy lɔkä ci te rɛy ja̱a̱ni. Ma bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mak ca yɛ luny kɔn kɔn ɛ de kɔn cal kɛ ji̱ dhuaarä kɛ ɣöö kɔn diaal. Kui̱ni diaal kɔn li̱w kɔn thi̱n ɛ ka̱tha̱rɛ dan. I̱ ku li̱w kui̱ a ji̱ ciɛ mɛ ca kä nä pan kä gaat tɛ pan tɛ kɔn ɛ ca nä kä wal gak kɔn diaal thuɔ̱ny kɔn ɛ. Thilɛ rɛydan raan mi dee kuëë mäc lar tɛth lɔcdɛ kɛ lia̱a̱ kɛ lia̱a̱diɛn. Canɛ nɛn kɔn diaal kä canɛ tööl kä gɔ̱a̱r tɛ pan tɛ i̱ li̱w kä wal gak. I̱ ku li̱w bä kui̱ a i̱ ɣöö ŋot i̱ still. Ɛn ni niɛn kɛn kɔn i̱ dee kɔn cal kɛ ji̱ dhɔaar thil ram mi nhɔk nhɔk jɛ. La gäi ni niɛn naath kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ raandu mi ca lɔcdɛ nyat ji̱. Ɛ cɛ ji̱ päl mäni ji̱n bɛ ciɛ bɛ päl. Ɛ jɛn in lɛ rɔɔdɛ. Ŋän mi bä kulɛ la̱r ji̱ ti̱i̱r i̱ lɔɔkä tay dɔɔr ciɛ too late kɛ ji̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ deri ko̱r mak deri ɛ tɛɛr kɛ thuɔ̱k. Ti̱i̱r i̱ lɔɔkä ci te rɛ ja̱a̱ni. Mi run ɣöö ni ruac nan ci lat in ci gɔ̱r kä kɔkɔ ni diaal kɔn kua but kɛ ruac i̱ ba ji̱ nä bi nɛ inä. I̱ bi nɛ inä cieŋ ci ji̱n yɛŋä kä wal gak ɛnan ca ŋä ɛ ta̱a̱ thi̱n ŋän Division 20 cɛ i̱ dee nä. Ti̱i̱r i̱ lɔɔkä. Ɛ mak ci riaw tay dɔɔr. Mak gaa ci riaw. Kä bɛ ji̱ ba̱ny teekä. Ɛ mak lɔa lɔ nä ɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ja̱a̱ŋ te ci lɔcdiɛn wä ja̱a̱ni. Ɛ mak lɔ lɔ li̱w. Ɛ ci li̱w. Ɛ jɛn kɛl in bä la̱r ji̱ nɔmɔ tay dɔɔr. Ɛ mak li̱w ɛ ci li̱w. Kä mi ɣɛ kumɛ mi luni jɛ puc in ɣöö jɛn ɣɛ kumɛ nɛɛni diaal. Ɛ mak a luɔ̱ny kɛ. Kɛ gua̱n ɛn ti thi̱n. Ti thi̱n kɛ ɣöö jɛn teri kɛ ko̱r. Mi luny na cäŋ, luny na cäŋ ni dhɔru ci ruac yɛ ci lat pan. Ɣöö mak cä rɛ gatdu thilɛ mi ka i̱ thi̱n. Ci kumɛ du mi jäl kɛ ji̱ kɛɛl cɛ gatdu cɛ dee nä. Kumɛ mi jäl kɛ ji̱ kɛɛl cɛ gatdu cɛ dee nä. Kä jɛ ri dhɔn kula ruac kɛ nɛy. Ɛ jɛn kula ruac kɛ nɛy kɛ yɛ yɛn gaat kɔn cal kɛ gaat nuääri. Ɛ ɣöö jɛn cikɛ ji̱ maardan kɛ nɛy ti. Ko raan mi lätdi jɛ kä ɛ ti kɛɛl kɛ jɛ cäŋ a ji̱ lätdɛ. Mi lätni ji̱n ɛ läkni jɛ bieyni. Mi cɛ raandu cɛ nɛn. Mi tɛɛ mi näk naan do̱r ɛmɔ cɛ dee mɛn ɣöö bi li̱w kɛɛl kɛ raandu cɛ raandu dee jakä li̱wɛ. Kɔ cia pi̱w cia kä math kɛɛl. Min cɛ ku cop kä gua̱a̱th nan cɛ cop thi̱n täämɛ ɛ lep waŋ kä yieen ɛmɛ yɛn gaat kɔ diaal kɔn te ku jäŋ. Ɛ lep waŋ kä yieen. Kɔ bia cuɔ̱ŋ ɣa̱c ɛ gɔaa ɣöö ja̱ŋ cäŋ lät yɛn ɛ kä ŋot ɛ thilɛ cukran. Thilɛ mɛ bɛ luɔc yɛ, thilɛ mɛ bi yɛ benefit yɛn diaal i̱ yɔ. Mi kua nɛ kun, mi kua kä wä thuk kɛn karkun diaal bi na luny kä yɛ. Bi na luny kä yɛ. Kä jɛn la but kɛ nɛy kɛ ruac ni ciaŋ kä social media. Kɛ go̱r nɛ yɛ gɔaa puc ɛn ɣöö yɛn merɛ nen kɛ nhiam. Ɣän mɛn ba la̱r ji̱ gɔaa ruac ɛn an ci lat ci nɛy diaal lɔcdiɛn tɛɛth kɛ ji̱ tay dɔɔr. Jɛn kual a lar kɛ jɛ tha̱a̱ŋ a wa tay dɔɔr jɛ tha̱a̱ŋ rɛy wi̱cɛ. Mun ni ɣöö ji̱n ɛ jɛn ji̱n wur la lar kɛ wun wääri. Mak gua̱a̱th tɛth thi̱n ma lɛl kɛ jɛ thi̱n runy runyɔ. Ma lɛl kɛ mak thi̱n runy runyɔ. Ɛ mak mun ci kay tay dɔɔr. Kä ti kä kumɛ Salva. Kä nakä jɛ ɛ kumɛ Salva. Ɛ mak mun ci kay ɛ bɛ ciek kɛ mɛ ci rɔɔdɛ kɔn lat cu dɔ̱ŋ cuɛ li̱w. Min ci kɔn moc kɛ riɛk walɛ kɔn ji̱ köpɛ. Min ci kɔn moc kɛ riɛk. Ɛ mak ci li̱w kä ji̱n wut ga̱a̱ri. Ala dho̱l anan a jɛn tiɛt cueedu. Dho̱l anan a tiɛt cueedu. Dho̱l anan a tiɛt cueedu. Ma ti rɛy dee duɔ̱ɔ̱c ma jɔ. Ɛ cap ciek kɛ mɛ lat jɛ pan ci ŋu kulɛ kac thi̱n. Ɛ cap mi te ni luaak. Cɛ gɔ̱a̱r ala wee jɛn puɔ̱nydɛ ram kɛl mɛ dee wec lätdä kä kɛ kui̱ gɔ̱r. Bi mac duɔ̱c. Ci gɔ̱a̱r kä ji̱n ciɛ cuuth wee bi mac biɛ duɔ̱c. Thil ram mi jiäk tëkdɛ gua̱n ɛn tëë thi̱n kä yɛ. Ɛ ɣän ji̱n ɛ jɛn ɛnan ɛ lar ɛ ji̱n ɛmɛ wä ci lɔcdä tɛth kɛ mi thi̱n ci ka̱m raar. Kä jɛn ɛ kun ɛ la go̱r nɔmɔ wä yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te kui̱ jäŋä. A raan ciëndɛ a ŋäc yɛ. Ban ŋäcni ɛ gɔaa wä ti wi̱i̱ lɔɔkä. Tay dɔɔr ti wi̱i̱ lɔɔkä. Ciɛ too late kɛ ji̱. Ciɛ too late ji̱ mɛ kän ca yɛ luny ɛ mak. Ciɛ too late kɛ ji̱. Gui̱ni bär kä lat yɛn mi cuŋ ni thi̱n. Kɛ ji̱n thilɛ yio̱w ti ba ji̱ moc kɛ naath. Thilɛ guɔ̱r ti ba ji̱ moc kɛ naath. Kɛ guɔ̱r ba wä nani ji̱ kɛn run. Kɛn guɔ̱r kɔn ca ka̱m ji̱ kɛ kɛn ba wä nani ji̱ run. Kɛn in dee col kɛn kɛn makni. Wur nan ciɛ wur mi ro̱ŋ kɛ riaw mɔ nyin a ba ŋä nɔ gua̱a̱m thilɛ mi ci dui̱r. Ɛ ɣöö raan ɛ ji̱n activist ciɛ ji̱ ram mi ruac ni ji̱n la ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ji̱n journalist. Journalist tɛ kɛ right kɛ ɣöö tɛ latdɛ thuɔ̱k kä latdɛ mi ci ma thuɔ̱k. Ca journalist wi̱i̱ni ti gööl journalist ca yɛ näk. Ca ya nyuat kɛ ji̱ la yɛn ka nɛn tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni diaal kɔn ci cop. Journalist puɔ̱nydɛ la wɛɛkɛ la wä weni kä front line. Kui̱ni kiɛn diaal kɛn diaal kɔn kuɛ nyin kɛn kuɛ kä captured. Thilɛ ram kɛn mɛ dee dɔm a ilɛ mɛ la puɔ̱ny la gua̱c kɛ ni jɛ kä. Ca journalist näk. Ci dak kua̱r amɛ la ni ti la thuɔ̱k kua kä lɛ kum. Kua thuɔ̱k kua lɛ kum kɛ thuɔ̱k naath kɛ ɣöö na rɔ̱diɛn thuk. No. Yɛn gaat kueth min ci ben kɛ yɛ raar cä kɛ jɛ mäni warɛgak dämuɔɔr. War ruac nan jɛ ruac wuni ti la lar kɛ wuni cieŋ ni ya dap bi la dee thikɛ dhin wuɔrä. Bum ni bi lät kä raan. Wur nan ci wur mi dee rɔɔdɛ pär kɛ riaw baaŋ. Dhɔl. Wur nan ci wur mi dee rɔɔdɛ pär kɛ riaw baaŋ. Ɛ mak ci riaw yɛn. Gat kuɛ ka ci riaw. Ɛ mak ci riaw gua̱thni kun diaal kɔn te yɛn thi̱n. Ya tɛkɛ mi kuk. Okay, sorry, something is not right there. Yeah, something is going on. Pul cuɔr right now. Wa i̱ wumdä puɔ̱ny pul cuɔr. Ya liɛmdä jɛ. Tɛ̈ ram mi ci ŋä jäkä message mi liŋ yɛn jɔwdä mɛr ŋä mɔc kɛ sam. Okay, gua ca jɛn. Nɔmɔ jɛn ɛn go̱rɛ wä ba lar kä ba lar ji̱ ji̱n wur mi cial kɛ Taidor Kueth, Taidor Kueth, Taidor Kueth, gar kuekä. Mɛn ŋän bä rɔy ŋuɔl piny today. Bä rɔy ŋuɔl piny kɛ lia̱a̱du. Cä rɔ bi nyɔk rɔy kɛ kui̱ lia̱a̱ kɛ cä bi nyɔk cuɔl niɛŋ tet. Cä bi nyɔk cuɔl niɛŋ tet Taidor. Lakin bä ilar ji̱ gɔaa ti rɛy lɔkä. Thil gɔaa mi ci wä thi̱n. Kä gaan muɔɔrikun diaal kɔn thil ram mi go̱o̱r näkdun. Niɛ kän köp mi nan kut te thi̱n Taidor, köp mi nan ji̱n gatdɛ. Thil ram mi go̱o̱r näkdun. Thil ram mi go̱o̱r näkdun. Duŋdɛ ɣöö mi ci raan kulɛ ruac ciɛ mëë la ruac i̱ bi na bikɛ näk. Ca ji̱ dee päl. Ciɛ too late kɛ yɛ. Ciɛ too late kɛ yɛ Taidor ɣöö dee yɛ run cieŋ. Yɛn wuni tɔ̱rɔ̱ tɔ̱ ruac raan tɔ̱ bi raan kac lɔr lar. Gaat makɛ kɛn yɛn wuni ti go̱rkɛ, kɛn yɛn nɛy ti go̱rkɛ cäŋ. Ɛ kɛn yɛn nɛy ti go̱rkɛ cäŋ. Taidor Kueth. Kɛn yɛn nɛy ti go̱rkɛ cäŋ. Ma bɛ jɔɔc ka̱n luny kɔn ɔ kɔn ɔ ji̱. Ŋän Division 20. Taidor liŋä gɔaa gar kuekä. Ma bɛ jɔɔc ka̱n kɔn luny mak ɣän walɛ mɔ. Ɛ Riek Gai. Kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn tin go̱rkɛ ba mak nääkɛn. Ban ŋän bä ji̱ join ŋän Division 20. Kɔn ɛ deydä. Kɔn ɛ deydä ban nyieny Riek Gai rɛy lɔkä. Ciɛ kac. An ci bi nyɔk ciöl ni niŋ tëë tik bo̱r. Ci luɔth ni dee. Wee ci ca bä raar kɛ duŋ makɛ ci na jiök ɣöö min kulɛ tɛɛr yɛ leŋ. Ca ji̱n tin diaal kɔn la la di bɛ kä social media tha̱a̱ŋkiɛn bɛ cikɛ dee wee a tuak. Ca jiɛn tämɛ rɛy lɔaacdä ca ŋa̱c i̱ wee ji̱n mi jäli jäli di. Mi wee wä kään ka̱n kɔn luɔ̱ny mak a ka̱n kɔn luɔ̱ny mak a walɛ. Kɔn ɛ ji̱ Division 20 kɛnɛ Taidor. Ban peace sign kä ban nyieny kɛ Riek Gai kä rɛy lɔkä. Ban nyieny Riek Gai. Lar mi ji̱ thuɔ̱k gar kuekä. Ŋäc ni man wäni. Makɛ da̱a̱n a lar ji̱ ni gɔaa ci lia̱a̱dɛ bi ciɛ lia̱a̱ dɔ̱ŋ. Ca mak bi nyɔk näk ciɛ kɛ dɔ̱ŋ. Gɔaa ni ɣaa luɔ̱nykɛ. Yɛn tin diaal kɔn ruac kä Jubɛ tin kuɛɛr run lɛ ɣeer in wä cia te thi̱n. I̱ kɛ ŋut ɛ kɛɛl tin diaal. Ya tɛɛr amia wä kɛ dueynä. Yɛn i̱ diaal kɔn ruac kä Jubɛ. Ɛ tin jiö yɛn naath ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cia te thi̱n. Ala Jubɛ ciɛndanä. Jubɛ ciɛ dhɔr nɛn ti kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ thil pakä rɔɔdiɛn. Jubɛ ɛ wec nɛn tin kɔn cɔal kɛ citizen of South Sudan diaal. Tɛk kɛ ram mi a nyuur ɛ thi̱n. Mi gui̱i̱ kɛ waŋdɛ kä ŋäc jɛ wä mi lɛ rɔɔdɛ wec lɛŋ. Kɔn cakɛ jiöni yɛ ba yɛ lɛp piny ciek kɛ bok koc yɛn ciarä lɛp piny. Nyiriɛŋä ti kɔn wur yɛn kɛ kä. Tɛkɛ ram mɛ bi nuɔ̱c nän tämɛ kɛ jɛn wä ki̱t cien mɛ tɔɔt ɛmɛ. Bi rɔɔdu nuɔ̱c kä bi rɔ jiɛl a ɣöö jɛn ci la billionaire kä gua̱a̱ mi tɔɔt mi a benä. Bi wä luɔc la ɣöö bi wä pua̱a̱n bi leny ni ram mi a thil mi känɛ tuunä kɛ läni. Kɛ ɣöö kɛn ti diaal a kɔn cam kɛ nyin cɛni. Ŋän nyandɔw ci jiɛcdɛ la mɛ la latdä. Duŋdɛ ɣöö mi ci rɔɔdu nyuɔ̱th ciek kɛ biɛl yak kɔ̱a̱c ca i̱ jiö yak kɔ̱a̱c ca̱r kɛnɛ yak kɔ̱a̱c bo̱r. Cä ji̱ bi päl gua̱nan ti̱ti̱. Kɛ ɣöö gaat ti kɔn thuuk kɛ gaat nuääri. Kä gaat nuääri ti kɔn näk kɛ gaat ti innocent ti thilɛ yiëë röm yɛn ɛ kɛ. Kulɛ nɛn kɛ kɛ kɛn kuec kɛ ŋɔak kä kukɛ lɛ cam. Ci nɛy bi biɛt kɔn dɔ̱ na dɔ̱ kɔn te raan gua̱a̱m ruac ɛ thi̱n free mi cia bi luäŋ kɛ käp. Bi nɛy ruac. Lar ni yɛ lär ɣöö yɛn ti diaal ɛ kɔn ci ruac mi wä raan ɛ nyɔk kɛ mi bɛ ŋäth threat kä social media. Bä bä raar ɛ bä kɛ lat ɛmɛ ni tin diaal ɛ kɔn lät yɛn kɛ tɛ̈n ŋän la niɛn rɛydun kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Ŋa̱c yɛ yɛn diaal. Ŋa̱c yɛ ram mi mi̱thni jɛn kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci buɔth ɛn ɛ kɛ ɣöö Jinub Sudan cɛ thil yio̱w. Kä ŋa̱c yɛ ram mi näk ni naath mi cam rim naath kä yɛ yɛn diaal. Cä yɛ kui̱c. Ba la jiɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi tɛk kɛ ram mi rɔm rɔɔdɛ. Kɛ puɔ̱nydɛ ni kɔn in cɔal kɛ nɛ kɔn. Cä ji̱ bi päl ji̱ ram ɔ. Mi wi̱i̱ wä cam ni ŋɔaani la wä tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci pɛl i̱ jɛ ja̱ŋ. Kä kän ni tiön ni ti di moc kɛ riɛm. Te ruac kɛ ji̱. Te ruac kɛ ji̱. Cä ŋa̱c jɛ wä tɛɛ mi lätdi. Duŋdɛ ɣöö ram kɛl kä yɛn ɛ tin kɔn in cɔal kɛ köök na tin kɔak kɛ naath ɛ kɛn. Cä yɛ bä päl. Lar ni jɛ yɛ ɣöö yɛn ɛ tin diaal ɛ kɔn ku yɛn ɛ threat kɛ message ni kun cä dual kɛ yɛ. An ti ram mi thok dä kun. Ɛ ruac in dɔ̱ŋ diɛn ɛ advice ni bä wä kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛ gaar tin di̱t ciek kɛ spokesperson ni. Ni kä political beru amäni ni nɛy tin kɔn ti te kä military. Jɛn mi tëëkɛ mi cia la nɛn rɛ jam. Cua raar liɛpɛ ni ɣöö kɔn nɛy ti kɔn kulɛ ruac ti la activist bakɔ bä raar ɔ kɔn a thilɛ yɛ jɔwdun. Tëëkɛ ti la go̱r ɔ bia la ŋa la ga̱a̱kä. Especially spokesperson. Duŋ dee ni mäni deputy dee. Mäni ram mi naan in kula spokesperson in kula mi te kä politic. Ŋäc yɛ rɔɔdun. Mi naan in lat kɛ wanɛ mɔ jɛ duɔ̱ɔ̱p la naŋ kɛn in naath. A la propaganda. La thuu naath. Mi tëëkɛ mi ca la latkɛ. Nɔmɔ ca lar ɛ ɣa̱c ɣöö ciɛ lät ɣa̱c ɣöö ɛ la ga̱a̱cɛ. La go̱o̱rɛ wä jɛn bia ga̱a̱ kä official letter mi bi jiɛɛn kä muktab SPLM ɣa̱c ɣöö. A jɛn ko̱r nɔmɔ. I̱ yɔ bi nɛy tin kɔn kula translator ni ti kua ŋuan la translator kɛn bikɛ bä raar. Ciɛ mɛ kulɛ la ti kɔn activist tin kɔ̱kiɛn kɔn luak kɛ yiɛ kɛn. Ba kula bakɛ raar. Ba kɔ bä la nɛy diaal kɔn ti nin kɛ warɛgak. Ɛn tämɛ yɛn la yɛn a bit. Ɛn tëëkɛ ti ŋuan ti la wä jiäk kä social media. You guys need to yɛn bia la ŋa̱ la bia raar kä tin diaal kɔn la trɔdiɛn ti bia enemy bia ŋa̱ la luɔy. Nɛnɛ mi lɛ rɔɔdɛn tämɛ rɛy dhuaaran. Nɛy ti kɔn i̱ cianɛn kä social media ti lar kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn i̱ ca rɔ declare ciɛ cikɛ jiɛɛn. Kɛn i̱ ca jiɛn ca kä wä brainwash ɛn ɛ kɔ̱kiɛn ti lar kɛ jɛ kɛ ciötdun. Go̱o̱rä wä dee yɛn warɛgak ka̱m raar official dee yɛn a lar ɣöö ruac in ca la dee kac. Koli ram mi cal kɛ cap a ram kɛl kä nɛy tin kɔn tin cal kɛ a ram nɛni diaal. A la cap la rik wi̱c kɛ gua̱a̱m mi duŋ tiit. Kä ɣöö bɛ buɔ̱m kɔɔr i̱ cap a ɣöö budi ruac kɛ jɛn i̱ ciaŋ. So yɛn cuarɛ a cap Jinub Sudan jak ɣöö wä kɛ rɛy ma̱a̱c kɛ kua̱cdun. Cuarɛ ti diaal cu nöŋ mal amäni naath. Mi nöŋ yɛn a mal a ko̱r kɛ lia̱a̱diɛn kɛ ɣöö lo̱k yɛn a bi Jinubin bikɛ li̱w. Lakin tin kɔn in go̱r kɛ ruac ɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ spokesperson ni go̱r ɣöö yɛn wi̱c jun bɛ te jɛn a. Kɔn te kɔn kɛ problem ɛn tɛn kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn lɛ tɛm mi ca go̱r ɛ kɛn kɛ kac mäni yɛn bä bia bä raar kɛ kac. Ruac yɛ pan ɛ dan ɛ lat kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Brown. Mi cia wä guic yɛ rɛydɛ go̱o̱rɛ ɣöö dee warɛgak ka̱m raar officially ɛ muktab. Ciɛ kac kä jɛ mëë dan ɛ lat ɛn Bol Brown. Ɛ propaganda mi ci bä raar mi go̱o̱r kɛn jɛ ɣöö jɛn ba muktab SPLM-IO ba wä pi̱w. Kä pi̱w muk kɛ wä cu thi̱n a bikɛ cu rɛydiɛn ciɛ kɛ bi luäŋ ɛ ka̱m raar. Go̱o̱rɛ warɛgak mi bia gɔ̱r officially yɛn ɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ IO. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tin ca lat cikɛ thuɔ̱ɔ̱k. Kumɛ SPLM-IO thilɛ dee mi derɛ kɔa mi derɛ kɔ kam nɛy kɔ̱kiɛn. Kä jɛn puɔ̱nydɛ kulɛ tun yɛn ko̱o̱r kɛ kɛn i̱ ti kɔn kualɛ wee cɛ join. Cɛ dee tuɔɔk nɔmɔ. Ɛn mi wa jɛ liɛŋ ɛn i̱ ti kɔn lɛ activist tin kɔn te kɛɛl kɛ ji̱ kumɛ. Ɛ ɣöö ca lik ka ɣɔt tekɛn. An cɛ bäk raar ba ca wee thilɛ mac mi dee rɔɔdɛ pär kɛ mi thilɛ tuɔl mi dee rɔ pär kɛ mi kɛŋɛ. A thil gua̱a̱m jɔc ɛ thi̱n. So yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ spokesperson i̱ da̱a̱r rɛw. Ti la nyi dee ni la go̱rɛ jɛ gɔaa bia ŋa̱ la bia raar. Ɛn mi ciɛ nɛn kä social media jɛ la dun bia gaa. Ɛn duɔ̱ɔ̱r bia gaa. Tämɛ cäŋ la bäŋ nɛy raar kɔn i̱ ti kɔn la lua̱a̱kun. Ŋot i̱ ci la tɛkɛ mi la tɛkɛ diɛw ko kɔn la ruacni kɔn ruacni nɛy kɛ caap kɔn. Kunɛ lɛ jan ni caap kɔn kä bikɛ buɔ̱m, that's why la nɛy yuuc ni thut tin kɔn la thut nɛy ni kɔn. Kɔn nɛy tin diaal kɔn ni kä Doctor Kukuony kä dhol mi cal kɛ cieŋ nɔa kä ŋä. Kä ram mi ciek kɛ Ruth Nyalel kɛ gat tɔaŋ. Tha̱a̱ŋ nɛy ni kɔn diaal kɔn ruac. Dholi cɔal i̱ jaada̱a̱k ŋa̱k kɛ ŋa̱k ni ga̱r kɔn diaal kɔn ruac. Ruac na kɛ thokdan kɛ kui̱ kɔ bi caap bi kulɛ buɔ̱m. Kä jɛn ɛ canɛ lat. So ŋäni yɛn la ŋa̱l respond mi tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ lat. Nɔmɔ advice mi kamɛ yɛn. Ɛ dee ruacdä mi dɔ̱ŋdiɛn. Dee rɔ wäkä nɛy ti kɔn tin ci thiec kɛ duŋ dhɔaaran rɛy dhɔaaran rɛy lɔɔkä. Tɛkɛ nɛy ti ca ŋä jiök kɛ ni pan ɛ wä nyan dɔ̱ dee rɔ bä raar kɛ min te rɛy lɔɔkä. Ɛ min te rɛy lɔɔkä. Payɛ gɔ̱r ɛn tämɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ guɔ mɔɔt tɛ ram mi ci ŋä jiök wä ci wumdɛ puɔ̱ny Pul Cuɔl. Liɛm ni news in kɔn in ba rɔ lat Pul Cuɔl. Mi dɔ̱ŋ mi ci kɛn malɛ dan nɛ ca wee lat kɛ mi ca lo̱o̱k kɛn. Kä mɔ wa ci wumdɛ puɔ̱nyɔ. Dɔ̱ŋ bɛ teti kɔ̱kiɛn ba raar ba den. Tɔ bi ba raar tɔ ba kɛ luɔ̱c yɛ. Ɣän bä rɔɔdä ga̱r raar duŋni ɣöö yɛn i̱ diaal in kɔn ti la ji̱ palä. Tin pal kɛ kui̱ gatdan ni mak ba ŋot gök. Ŋuɔ̱nɛ kɛ mi banɛ wä malä, banɛ wä palä, kuanɛ continue kɛ pal mamani diaal, pal nɛ kɛ kui̱ gatdan. Gatdan, ala ti̱i̱dɛ bɛ wä piny ɛ ca ruac kɛ jɛ. Ko mak cäŋɛ dan ɛ kap kɛ jɛ nɛ canɛ but kɛ wuɔr kɔrɛ. Mak wa jɛ lar, wa lar ni kɛ thaa wäär ciɛ thaa rɛw kä yɛ kä Africa, thaa rɛw kɛ wäär. Jɛn ɛ waŋä jiɔ ca makä ca pay no̱o̱ŋ thok yiër kä naan diɔ̱k ca kä no̱o̱ŋ thok yiër. Ɛn tämɛ news ti kɔn nyaŋä kɛ mi li̱eŋä bä la wä ɣɔr ɛ cɛ la tekɛ ruac dɔ̱diɛn mɛ cä li̱eŋ gölä. Cä kɛ ŋäth kä tin diaal kɔn ci ben ɛn tämɛ kä ŋäth. Ko ruac ɛn cä li̱eŋ ɛn walɛ cɛ tekɛ dääk kɛ ruac ɛ but kɛ ɣä pan ɣä jɛ kɛ nɛ pan. Luni ɣöö jɛn ciɛ clear agɔaa. Nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ciɛ manä kɔ ciɛ dieth kɔ. Wanɛ palä kɛ kui̱ gatdan kɛ Kuoth malä a cuŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ti̱ti̱ kä kɛn kɔn in nöŋ raar mi wee tekɛ mɔ luny jɛ wä yɔ bä luny kä yɛ. Ani Kuoth malä yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋä nɛy diaal kɔn lɛ yɛn a go̱o̱r guam tɛl lɛ dee kɛɛl kɛ yɛ. Banɛ dee jiɛn walɛ. Bye for now.